ena ndikunena panopa ma online accounts awo adagwiritsa ntchito nambala imene simukadi yake mwina anataya kapena anasiya kugwiritsa ntchito kalekale komano nambala imene ili active ku account kumene koko ndi yakalekale. Nde izizi nzokuti zimayika account yanuyo pa chiopsezo. Nde tatiye ndikupaseni zifukwa zitatu kapena kunena kuti zinthu zitatu zimene zimayika account yanuyo pa chiopsezo ngati mukugwiritsa ntchito manambala kuti munataya kapena munasiya kugwiritsa ntchito. Chifukwa nambala 1, account yanu ikakhala kuti mwayiwala password imafuna kuti ikutumizireni reset code, cause ukapanga forgot password imafuna kuti itumize code yo ku nambala imene unapangira create. Ndeta mkanizani kuti nambala yanu munataya ndiye kuti muyika account yanuyo pa chiopsezo. Chinthu cha number 2, nambala yanuyo ndiye kuti mukasiya kugwiritsa ntchito networks amaitenga nambala yanuyo kumpasa munthu wina wake. Zomwe zimakhala za izi zokuti munthu atangotenga nambalayo ndikupanga reset password ndiye kuti account yanuyo yapita. Chifukwa number 3, ikakhala kuti account yanuyo inapangidwa haki, popanga recover nthawi inake zimafunika kuti mugwiritse ntchito phone number imene munapangira create account iyo kapena imene inali active. Ndeta mganizani kuti simukadi yanuyo munasiya kugwiritsa ntchito kapena munataya. Ziwani kuti process imene izakhala yovuta kuti mubwezeretse account yanuyo. Ndiye ngati lero inuyo account yanuyo mugwiritsa ntchito koma nambala imene ili active ndi yakalekale kapena munasiya kugwiritsa ntchito, tapita mungasinthe kuti account yanu ikhale yotetezeka. Ndingati ufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuponyera osayiwala kwanga phone. Ndi ndonanso video salira.